To thank everyone for taking the time to attend the March service here at Pearl Church, and thank you for your kind and sincere offerings. I'm sure God the Parent and Oyasama are really happy to see you all here today and to have performed the service with joy and in high spirits. As the COVID restrictions are being lifted, I want to make a fresh start and renew our resolutions as followers of Tenrikyo. As followers of this faith, what is our mission? What are we supposed to do? With this question in mind, I ask for your kind attention. ハワイではコロナ感染による規制もだいぶ緩和されてきて、教会の活動の上に新たな活動を考えていきたいと思っています。信仰している我々は何をするべきか、今この時代に何をしなくてはならないかなど、今後の心定めについてお話を進めたいと思います。When we attend the Boys and Girls Association activities, we hear the word Yoboku when we recite the pledge. Does everyone remember the BGA, or Boys and Girls Association pledge? At the end of the pledge, we say, devote myself to Hinokishi, help others at all times, and strive to become a good Yoboku. When you heard it the first time, you probably wondered, what is Yoboku? In my childhood, I just said it without understanding the meaning. 子供の頃、少年会の行事の前にお誓いの言葉を言わされたものです。中でも、ヒノキシンに励み、助け合い、立派な養木に育ちますと暗記して言っていました。まずはこの養木って言葉を聞くと何だろうと思いますよね。私はただわからないながらも口からパクパクとお誓いの言葉をただ言っていただけです。When you hear of the term Yoboku, we usually translate it as a Tenrikyo missionary, a person who has received the truth of Sasuke or divine grant to pray for someone to recover from illness. And 3, literally useful timber, metaphorically meaning to be useful timber to build the joyous life world. 養木とは天理教用語の中に不教師というふうに訳されていますが、養木とは辞書で調べてみると何かの材料として用いる木と書いてあります。I want to expand on the word Yoboku because it's translated simply as timber when it actually means useful timber. Timber must be straight. To build a strong house that can withstand storms and earthquakes, the timber must be strong and straight. Sometimes you see carpenters buying wood or picking up lumber at the hardware store. Do you ever see them checking to see if the lumber is straight? They pick out the straight lumber and put the crooked ones on the side. They don't want the crooked lumber because you can't build a proper house with crooked lumber. It's going to be wobbly and collapse over a short time. God also is constantly checking our minds to see if our minds are straight or not. 家を建てるに使いやすい用材、その材木を養木という言葉で表しているんですね。例えば地震や嵐にも耐えられるしっかりとした家を建てるには柱となる材木がまっすぐしていないといけませんね。時々大工さんが店でまっすぐな材木を選んでいるのを見かけます。曲がった木やデコボコした材木は家を建てるには家を支えることができない。やがては潰れるでしょう。同じように私たち養木もこの陽気暮らしの世にするためには曲がった心やデコボコした心でなくまっすぐな真実の心でこの教えを学ぶ姿勢が大事だと思います。In the Furuseki, we read, step by step, I have gathered many trees, but there is none yet that is useful timber. お筆先第3号49の歌にだんだんと多
立ち木、養木になるものはないぞや。立ち木というのは立っている木ですから、そのままでは役に立たない。木を使えるようにするには、手入れをし、切り出し、製材をした後、用途に応じて加工し、仕上げなくてはいけません。多く寄せである立ち木とは、多くの人のことですが、そのままでは建築の役に立つものはないという注釈、上田義太郎先生の注釈です。Again, in the Furuseki, though I have gathered many trees, many and varied trees, those bent or crooked of no use. 筆先第3号50の歌に、いかなきも多く寄せではあるけれど、いがみ鏡はこれはかなわぬ。このお言葉に、どんな木も多く寄せではあるけれど、歪んだり折れ曲がったりしているようではとても役に立たない。しかし、そうしたものでも親神様の話を聞き、心を入れ替えることによって人を助ける心を持つ人材になっていくのです。上田先生の注釈です。In the same way, we as Yoboku must be straight and true to the path, so as to be suitable material in this construction. This gives greater meaning to the word crook, as in a person who steals. 同じくこの教えをまっすぐに実行していれば、明るい幸せな生活ができるのですが、心の曲がった歪んだ心ではそうはいきません。A crook's mind is crooked, leading him to steal or commit dishonest acts. Yoboku should have minds that are straight, meaning that they are honest and try to follow the path or the teachings to the best of their ability. 曲がった心というのは、例えば人を騙す、嘘を言ったりする人のことを言うのですが、yobokuたるものは正直で素直に生きる人を言うのであります。On another angle, we humans, when left to our own devices, we tend to stray from the path. For example, when we wander towards a path of convenience, that is, of not making resolutions, of skipping the daily or monthly services, and not making contributions. We take the easy way out, and we try to fit the teachings to our own lifestyle that is convenient for us. This is not the true and straight path. This is not the path of faith. It is rather a path of convenience. If we stray too far from the path, then God gives us guidance in the form of illness or other troubles. つまり自分の都合のいいように教えを解釈し、心定めをせず、自分の都合に合わせて日々のお勤めや月並み祭をお休みしたり、またお尽くしもしたりしなかったりということでは、独りよがりの信仰になりやすいのです。あまりにも道から遠ざかると、神様の教えから曲がった方向へ行ってはいけないよという上から未情や事情でお引き寄せいただくのであります。In the Furuseki we read, Day by day I shall tend those trees which are to become my useful timber. Never take it to be illness. お筆先第3号131。日々に養木にては手入れする。どこが悪しきとさらに思うな。In order for trees to become useful timber, they need care and attention. Leaving them as they are will not enable them to become useful timber. Hence, the need for God to tend them. Sometimes a machete needs to be used to remove unnecessary branches, and other times a saw may have to be used. Tending may lead to some pain. When such a situation occurs, however, we should not wonder what is wrong or whether we have been taken ill. Rather, it is a sign that God is tending us so that we may serve as Yoboku. 養木というのは世に使う木でありますから、これは手入れしなければ使えない。そのままほったらかしでは使い物にはならないのです。だから日々手入れをする。そのためには枝を切り落とし、まっすぐな木にするなどをして、これはちょっと痛い。つまり体に置き換えたら病気に見せられたりして痛いということになるのですが、どこが悪しきと思うなというのは決して病などとは思うのではない。養木として使うための手入れをするのだという
注釈であります。 About 15 years ago, my brother, who was a Yoboku from way back, came to our monthly services only occasionally. And sometimes we didn't see him for a long time. Around 2007, he was diagnosed with colon cancer. I went to his house every day to administer the sasuke. His surgery went well, and he stopped the chemotherapy. 今から15年ぐらい前になりますが、私の弟は当時時々月並祭にお参りしていましたが、その後しばらく来なくなっていました。それは2007年のことで、弟は直腸がんと診断されたのです。私は毎日お授けのお取り次ぎに通いました。そして手術はうまくいき、その後抗がん剤治療をしなくてよくなりました。 To give thanks for his blessing, he returned to Juba several times. Since then, he's been coming every month to participate in the monthly service and minister the sasuke to those who have some conditions during the healing session. Now he comes every day by bicycle to attend the morning service. He is in very good shape. 弟は以上ご指導いただいたお礼に何度か落ち葉帰りをしてくれました。それ以来、毎月パールの月並祭に参拝するようになり、今では祭典後に病気の方のお授けのお取り次ぎを積極的にしてくれています。また、毎朝自転車で欠かさず朝勤めに日産してくれています。 Many years ago, while waiting for someone in the waiting area at the Besiki lecture hall, a Hispanic lady approached me and said something in Spanish, to which I said that I couldn't understand. So then she spoke in her broken Japanese. She said, Tenrikyo teaches about causality and reincarnation, but I'm Catholic, so I cannot understand this. Please explain these to me. もう何年も前になりますが、落ち葉帰りの別席場で、ある人をお連れしておりましたところ、待合室のところで、ヒスパニック系の女性が私にスペイン語で話しかけてきました。私はスペイン語は分かりませんと言うと、するとその女性は片言の日本語で話し始めました。天理教は因縁と生まれ変わりの話をしますね。でも私はカトリックなのでどうもこれがよくわからない。説明してくださいと言ってこられたのです。She is wearing a Tenrikyo happy as she says this, so I'm a little confused. I answered by saying that there are many books that prove and talk about reincarnation. So many people believe in reincarnation. In regards to causality, I said that Christians believe in reaping what you sow. And causality is very similar to this. この女性は天理教の発表を着ているので、ちょっとどこまで信仰をしている人なのかはわからない感じでありましたが、私は生まれ変わりを信じている人も多いし、また生まれ変わりを立証する本もよく出ています。ね、因縁に関してはキリスト教の蒔いた種を刈り取るということとよく似ていると思います。と言いますと、その女性はキリスト教では蒔いた種は来世に持っていかないのですと言います。But she said that in Christianity, you don't take the seeds into your next life. I didn't know how to answer this, but I said that there are some things I cannot understand in Christianity as well, such as if you don't believe in Jesus Christ, you will go to hell. To my surprise, she said that this teaching is a mistake. And that she doesn't believe this either. 私はキリスト教のことはよくわかりませんが、生まれ変わりを信じないけれどイエス・キリストを信じない人は地獄に行くとかいうふうに言われていますね。すると女性は私もそれは信じないと言います。In any case, I said that perhaps we're not at the spiritual level that we can understand some teachings in either religion. We will understand them later as we mature. Then a thought came to my mind, and I said, well, what do you think is the most important thing that God wants us to do right now? She looked at me with a shrug, as if to say, I don't know.
I said that you and I are here in this Beseki lecture hall because we brought someone here to listen to the Beseki lectures so that they can receive the truth of Sazuke and pray for someone who is sick. Don't you think God wants us to pray for others? So no matter how difficult it is to understand the teachings, we know deep down in our heart that praying for others who are suffering is the most important thing. Don't you think this is what God wants us to do? Don't you think this is the most important thing? She was quiet and became misty-eyed for a while and said, "Thank you." She said, "I feel really light, as if a big weight was lifted off my shoulders. Thank you very much." And she went on her way. 私はお互いにわからないことがたくさんある。でも神様は私たち人間に今一番何をしてほしいと願っていらっしゃるかわかりますかというと、肩をすくめてわからないという手振りをしました。私たちは別席者をお連れしてお授けをいただいてもらって、病気の人に助かっていただけるようここにお連れしたんですね。この教えがわかるとかわからないとかいうよりも、神様は人を助ける心になりなさいとおっしゃっている。病苦しむ人に祈ることが一番大事なことではないでしょうかと言うと、その女性は黙ってしまい、目には涙を浮かべていました。そしてなんか軽くなりました。肩のずっしり重い荷物が取れて軽くなりました。本当にありがとうと言って向こうへ行ってしまいました。 You probably have heard the story of two groups of people in separate rooms with long chopsticks and lots of good food to eat. One group is unhappy because the chopsticks are so long they cannot eat with it. But the other group is happy because they are feeding each other with the long chopsticks. This is what the Sazuke is about. We cannot administer the Sazuke on ourselves. It can only be administered to another person. I like to think that we as Yoboku are the group that is happy, like the one that is using the long chopsticks to feed each other. This is really the true path that will bring peace to this world. In the Furusaki, we read, "What do you think this path is? It is the true path that will settle this world." 皆様も聞かれたことがあるお話かと思いますが、長いお箸の話です。まずレストランに2つの部屋に分かれて何人かの人たちが食事をしています。どちらのテーブルにも美味しそうなごちそうがたくさん並んでいます。そしてまたどちらの方にもテーブルに長いお箸が置いてあります。一つの部屋の人たちはなかなか長いお箸でうまく食べられないで、お口までお箸が長すぎて運べない。またもう一方の部屋の人たちは美味しそうに楽しそうに食べています。それはなぜかというと、長いお箸で相手の人のお口に運んであげてるんです。相手の人に食べさせてあげている。長いお箸で自分では食べられないけれども人には食べさせてあげられる。これはまさしくお授けを取り継ぐ姿と同じであります。自分にはお授けはできません。でも人にはお授けを取り継がせていただくことができるのです。お筆先に、この道はどういうことに思うかな、この世を治める真実の道。In this time of conflicts in Ukraine and the waning pandemic, let us embrace the role as Yoboku by aligning our minds with God the Parent, by practicing the teaching, and really become useful material in the construction of the Jewish life world. 今、ウクライナの紛争とパンデミックの衰退の時代に教えを実践することで親なる神と心を合わせ、養木として互いに助け合う姿で平和をもたらす世界に立て替えていきましょう。
Thank you very much for your kind attention. ご清聴ありがとうございました。